Aran kadama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na aga sa indugabos mga tugang. Maray na aga man po, Padre. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nga ning magkaniwag itang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, daragkasala ko nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kakulangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita. Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon ang padangat mong aki. Pagkanigo ang puso umi, pabasugon kan sa imong tataramon, tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, magugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kay iba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Inapuda ni Diyos si Abraham, dawa na matuninong man ang sa iyang pagkabuhay. Nabayaan ang daga na sa iyang naiistaran, asin magpasiring sa daga na ipapahiling sa iya nin Diyos. Tinuturuan si Abraham na magkuyog sa plano ni Diyos asin magsarig na urog pa karahay na bagay ang nakatagama para sa iya. Pagbasa sa libro ni Henesis. Nagsabi ang kagurangnan kay Abram, lakaw, hali sa imong daga, sa imong mga kadugo, saka sa harungkan sa imong ama, pasiring sa daga na ipapaihiling ko sa imo. Gigibuhon takang dakulang nasyon, bibindisyonan taka, papadakulaon ko an sa imong ngaran, asin magigikang bindisyon. Bibindisyonan ko an magbindisyon sa imo, asin an magmaldisyon sa imo, gigibuhon kong maldito. Mabibindisyonan sa imo an gabos na kamag-anakan sa daga. Naglakaw si Abram, susog sa tataramon sa iya kang kagurangnan, asi nakipaglakaw sa iya si Lot. Si Abram 75 taon na, kan bayaan niya an Haran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Tamatanos ang tataramon kang kagurangnan, asin ang gabos ng gibo sa kaimbudan. Namumuotan niya ang kasuriputan sa kakatanosan. Ang daga, panunin pagkaherak kang kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Uya ang mga matakan kagurangnan, pasiring sa may mga pagkatakot sa iya, para sa mga naghahalat kan sa iyang pagkaherak, sa pag-agaw kan sa indang mga kalag sa kagadanan,
asin sa pagbuhay sa inda sa kagutuman. Kagurangnan, kaheraki kaming nagsasarig sa imo. Ang satong kalag nagahalat sa kagurangnan, siya ang satong tabang asin kalasag. Mapasamuya ang sa imong pagkahera kagurangnan, kaming naglaom sa imo. Kagurangnan, kaheraki kaming nagsasarig sa imo. Ikaduwang babasahon. Sinasadol ni Pablo si Timoteo na hinanyugon ang pangapuda nin kagurangnan na mabuhay sa kabanalan, huli na lamang sa pagkamarahayo ni Diyos na ipinahayag kay Kristo Jesus. Pagbasa sa ikaduhang surat ni San Pablo kay Timoteo. Kaya daimo ikasupog ang patutuo sa satong kagurangnan, ni ako na sa iyang bilanggo, kundi makidamay ka sa pagtios para sa Ebanghelyo, para sa kusog kan Diyos, na iyo ang nagligtas sa to, asin nag-apod sa banal na pangapodan, bakong susog sa mga gibo niya to, kundi susog sa sadiring plano asin grasya, na itinaw sa to ki Kristo Jesus, bago kan mga suanoy na panahon. Alagad ipinahilingon niyan, huli kan pagpapahayag kan satong paraligtas na Kristo Jesus, na nagpasulnop kang kagadanan, asin nagpasirang kan buhay sa kamayong kagadanan, huli kan Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Kan kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkalihis ni nanomnal daw, iniba ni Jesus si Pedro, si Santiago sa si Juan na sa iyang tugang. Asin dinara sa itaas din halangkaw na bukid, sinda sana. Asin nabagoan sa iyang anyo sa atubang ninda. Nagliwanag ang siyang lalawgon siring sa saldang. Ang siyang gubing puminuti siring sa ilaw. Uya, nagpahiling sa inda si Moises asin si Elias, nakikiulay sa iya. Dangan nagsimbag si Pedro kay Jesus dan sabi, kagurangnan magayon na digdi kita. Kun buot mo, magibo ako nin tulong erokan, saro sa imo, saro ki Moises, asin saro ki Elias. Nagtatarampa siya uya, maliwanag na panganuron, sinangkuban sinda nan sabi, ini iyo an aki kong namumutan, an padangat ko, magdangog kamo sa iya. Pakadangog kay ini, nagsubasob ang mga disipulos, asin natakot din makuri. Nagrani si Jesus asin pagduot sa inda nagsabi, bangon asin day matakot. Pagtingkalag dinda, mayo sindang nahiling, kundi si Jesus na. Paglugsot dinda hali sa bukid, nagpatanid sa inda si Jesus, day nindo'y pag-usip ki isay man an ipinahiling. Sagkod na bangunon an aki kantawo, hali sa manggadan.
Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na agasido ka boss, mga tugang. Ngunya na aldaw ika duwang Domingo kan Kwaresma, iniimbitaran kita kan sa tuyang inang simbahan na magbaklay giraray kay riba si Jesus. Pero ngunya na aldaw sa ibang lugar naman. Kung ka nakaaging semana an sa tuyang dinumanan, iyo an disyerto, an mamara asin deng buhay na disyerto tanganing subaybayan niya to, si Jesus sa iyang tentasyon, ngunya na Domingo, dinadra kita sa bulod, sa makahoy, magayon, mapresko, na bulod, kan transfigurasyon. Sa iling ko, pag nadadagog niya to, ining istorya na ini, pirang beses niya to ini nadadagog sa sarong taon, nagkakaigwa kita nin mga kahaputan sa satuyang mga isip kung nyata ta magkasunod ang siring na tagpo every Lenten season. First Sunday, we are taken to the desert. And the second Sunday, we are taken to this particular mountain, the mountain of the Transfiguration. Ano ining kamurawayan na nahiling sa pandok ni Jesus asin bado ni Kristo duman sa tuktok ang bulod? Ano ito? Ngata ta si Moises asin si Elias nahali sa daan na tipan ang nagpahiling sa satuyang kagurangnan. Ngata ta dadangog ang boses na hali sa langit. Ngata ta sida Pedro, asin Santiago, asin Juan ang napili na magsaksi kan pangyayari na ini. Ngata ta sindaan yaon duman. So enot, ano ining kamurawayan na nahiling kay Hesu Kristo? Tulo sa mga ebanghelista, sina San Mateo, San Marcos, asin San Lucas, pinag-record ang pangyayaring ini. Gabusin dami na uyon na pinili ni Kristo ang tulong disipulo asin pinag-iba niya sa tuktokan bulod. Ano ang ginibunin na duman? Sabi ni San Lucas, yaon si daduman tanganing magpamaybi. Asin habang hinihiling kan mga disipulo si Kristo, sampang ninda nagtransfigurar an sa tuyang kagurangnan. An sayang bado, naging mapution, mas pa na maputi sa anuman na sabon na panglaba na kayang papution. Sabi man ni San Marcos, na-mention da ining garisabon na pagpapalaba. Tangani ngayon, the underline, so unusual nature kan sa iyang manifestation, a shining forth of a supernatural life that could not be caused by any natural phenomenon. Sa Ebanghelyo man ni San Marcos, ining transfigurasyon na ini, sarong pagturo, pasiring sa inaapod niya to na parusiya. Itong pagbalik ni Kristo sa kamurawayan sa katapusan kan panahon. Ipinagkakaag ni San Marcos ang tagpo na ini kasabay ang prediksyon kan pagsakit ni Kristo. Tanganing siguro ipahiling sa tuya na ang transfigurasyon iyo ang kapanuan kan pinagsasabi ni Kristo na tunay an sa iyang mga pinagtataram.
And I think that our first clue as to the meaning of this strange event, because obviously it is a picture of the coming kingdom. Gari baga foretaste na ipinagtao duman sa mga disipulos, tanganing mahiling ninda kung ano ang mangyayari sa mga nagsusunod kay Yesu Kristo. Ang masunod na hapot, nyata man ta si Moises, asin si Elias, ang nagpahiling kay Riba si Kristo. Nyata tabako si Abraham, o kaya si Hading David, ang nagpahiling sa satuyang kagurangnan. Well, kung hilingon niya to, si Moises ang pinagtutubudan na nagsurat kang tugon. Si Elias man minarepresentar kan mga propeta. Kaya kan sutingog kan Diyos nadangog hali sa langit nagsabi, maghinanyog kamo sa iya, pinagtutukduan kay ito na ang tugon asin mga propeta kinakaipuhan na magtaong dalan para kay Yesu Kristo na iyupalan ang masalida sa daan na pagbaklay, pasiring sa bagong dalan. Si Kristo ang kapanuan kan tugon, asin siya ang kabilugan kan mga profesiya duman sa Old Testament, na ang gabos nindang pinagtataram, ang gabos nindang pinagtutukdo, nakapalaman sa buhay ni Hesu Kristo, sa pagkatawo ni Jesus. Ngunyan ining pangatulo, asin hudya nakahaputan, nga tata si Pedro, nga tata si Santiago, nga ta si Juan, nga tatabako si Judas, takuta na paginiban ninda si Judas duman, din nakuta na natentaran. Nga tatabako si San Mateo, bako si Felipe. Pwede niya itong simbagon ang hapot ni sa araw kay ning paagi. Ining tulong disipulos na pinag-mention, sinda su mga lantadan na naghahabo sa ideya kan cross. Sinda su pangaparasunod ni Kristo na habo akuon na si Kristo masakit asin magagadan. Bago kan pagsakat pa ninda sa bulod kang Tabor, nagpaparataram nan sa tuyang kagurangnan na siya maako nin pagsakit asin magagadan. Pero sa iyang mga disipulos, lalong-lalo na ang tulong ini, habo madangog ang siring kaining bagay. Malangan ni kumagirumduman nindo si Pedro, habuon na magsakit si Kristo. Na kinakaipuhan pa ni Kristo, nasagwion si Pedro. Kumagirumduman nindo duman sa Caesarea Filipo, nagapot baga si Kristo duman para sa mga tao, sisay ako. Nagsimbag sa mga disipulos, ang ibangaya, sinasabi ni kasi Juan Bautista na nabuhay liwat, etc. Dangan hinapot ni Kristo, para sa indo, sisay ako. Nagsimbag ining si Pedro, ika ang Mesiyas, ang sinugo kan Diyos. Dangan nagsabian sa tuyang kagurangnan na ang aking ngayon nin tao kay puhan magsakit, magadan, asin ipako sa krus. Ang sabi ni Pedro, di ko ngayon matutugot na mangyari iyan. Kaya sinabihan siya, kan sa tuyang kagurangnan, sumibog ka, Satanas. Kaya kairiba digdi si Pedro sa grupo na nagtukad digdi sa Tabor. Dinhuli tadain niyang akuon, di niya kayang akuon ang krus. Paano man ining si Santiago asin si Juan, kung nihilingon niya to, igwang tagpo sa Ebanghelyo, na muyaho ninda na magtukaw sa wala asin sa tuo ni Kristo, pagyao na si Kristo sa kamurawayan. Wara sa isip ninda
So pagsakit sa krus, kundi para sa inda ang importante, ang kamurawayan sana. Kaya pinagkurehir sinda ni Kristo na ansabi, itong mga tukawan sa kamurawayan, bako siya ang magtatao, kundi ang Ama. Asin ang mga disipulos inaapod na maging preparado sa pagpasan kan sa indang krus. Asin magsunod sa kagurangnan, pasiring sa dalan kan Kalbaryo. Kaya ining tulong ini nagkakaparareho. They all had this skewed idea of glory. An idea which had no place for the cross. All three of them had turned their backs to the cross, and as such, they were rejecting the very thing that would have ensured them eternal glory. Muyay sa naninda, kaligtasan, but they failed to see that redemption taking place through the cross. Magayon so sinabi ni Thomas A. Kempis. Igwa pa no sa tuya minsan ninsalang pagtubod na ninhuli daa si Kristo na nagsakit na sa krus. Kita daang mga Kristiyano day na kinakaipuhan na magsakit man. Gariharayuon pa no ini sa pinagtutukdo sa tuya kan sa tuyang kagurangdan. Anyway, sabi ni Thomas A. Kempis, the cross is always ready. It awaits us everywhere. No matter where you go, you cannot escape it. For wherever you go, you take yourself with you and shall always find yourself. Kaya ano ang sayang advice? If you carry the cross willingly, it will carry and lead you to the desired goal, where indeed there shall be no more suffering, but here there shall be. If you carry it unwillingly, you create a burden for yourself, and therefore the load. Though still you have to bear it, if you cast away one cross, you will find another, and perhaps a heavier one. Paano niya to masasiguro na tama ini? Well, pinahiling sa tuya ni Jesucristo an ehemplo kan sa iyang buhay mismo. Sa iyang pagsakit, kagadanan, asin pagkabuhay liwat. Nagduman siya sa Kalbaryo tanganing kitaman, magduman kay iribanan niya. Asin kung nakaduman kita sa krus, makakasabay man kita sa kamurawayan. Pinagsasabihan kita sa paagi kan transfigurasyon ni Kristo, digdi sa bulod kang tabor, naan kamurawayan kan pagkabuhay liwat mangyayari sana kunaagihan an pagsakit kan Biyernes Santo. That the experience of the cross is necessary in order for Easter to take place. Igwada kay ito ni istorya si Napoleon sarong aldaw duman sa pag-invade kang Russia, na separar ini si Napoleon sa iyang mga tawo. Asin manahiling kan mga kalaban, kan mga Russians, asin binukod. Nakaduman ini si Napoleon sa sarong paratinda, sa sarong shop, asin nakihuron siya na palaugon siya ta may mga kalaban na nagbubukod sa iya. So anong ginibo kay ining may tagsadiri kan tindahan, pinatago siya duman sa sarong basket na pano ki mga animal fur. Asin nag-arabutan sumang kalaban ni Napoleon, asin hinapot
itong may tagsadiri, hain ngaya, minahilingay kami digdi, na nagdalagan pasiring sa shop mo, hain. Sabi man kang para, hining may tagsadiri kang shop, di ko ngaya aram, kaya pinaghiling kan mga soldados, mga kalaban ni Napoleon, sugabos na parte kang tindahan, pinagturutusok sa mga basket, asin day nindanakwa si Napoleon, naghali sa mga soldados. Pakahali kan mga soldados, tinabangan kan may tagsadiri, si Napoleon na maghali duman sa dakulang basket. As in, siguro out of curiosity, hinapot kan may tagsadiri, ano nga yung pagmati? Para sa sarong dakulao na tawo, sa sarong matibay na tawo, na bukudon, as in, paghanapon, digdi ngaya. Na maaraman mo ngaya na last moment mo na ngayan, at any moment, pwede kang magadan. Nauyam si Napoleon, asin man, dinaraining may tagsadiri kan shop, asin yaong na susayang mga tawo, pinagpiringan, so may tagsadiri kan shop, gusto mo ngayang mamatian, kung ano ngayaan pagmati, kaya itong namatian ko man, duman kang yaon ako duman sa basket. Kaya sabi niya, sige ngaya, ready, aim. So grabe ng takig. Kaya itong may tagsadiri kang shop. Di niya nadangog so fire. Tai-execute na kuta na siya. Hinali ni Napoleon. So blindfold kay ning may tagsadiri kang shop. Asin magkahampang sinda. Grabe, so daplos kay ning may tagsadiri kang shop, asin sinabihan siya ni Napoleon, ngunyan nga yaara mo na kung ano ang simbag. The lesson here is obvious. How can you describe a near-death experience? You simply cannot. It has to be experienced. Jesus' transfiguration fall in the same category of events which cannot be described. How can you describe it? It had to be experienced. Sa tuyang pagbaklay mga tugang sa panahon kan Kwaresma, ang pangapudan sa satuya, iyo na ma-experiensyahan. Bako sana ining kamurawayan na pinaglalatag kan transfigurasyon, kundi patiman, sudiklom, supagsakit, angabat kan cross. Tanganing tunay na makasabay, tunay na makisumaro sa kagurangnan na nagsakit para sa tuya. Amen. Matindugan ka, boss. Sa tuyang ipahayag, an sa tuyang pagtubod, kita ka, boss. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat min laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Panonin pagsarig mamibig kita sa Diyos na nanuga sa tukan buhay ning kamurawayan sa ladawan kan sayang aki, an sa tuyang simbag kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kang simbahan. Makusog ang buot na magiya sa banwaan sa saindang paghulit, dapit sa nagdadangadang nakahadean ni Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tawong masigasig na naghahanap kan katotoohan, magiyahan ni Kristo, ang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghimate kita sa tingog ni Kristo, kung inaagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamumuton, asin, mapatinawad sa mga naging dahilan kan sa tong mga kakulugan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makagamiaw kun guraano, kamahalaga sa mata kan Diyos ang sa indang mga pagsakit kun inaayon sa mga pagsakit ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kapahingaloan asin liwanag na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan sa mga pamibi. Sa tuya man nagirumdumon, ang sa tuya mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, paliwanagi kami kan sa mong kadikluman, pahilingan sa muandalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran, day malugod kami magsayuma sa pagpasan kan krus na minaabot sa mo sa manlain-lain na paagi. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang, makumalugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, dining sakripisyo maglinig kan sa muyang mga salan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo, asin dapat, batano sa sinakakaligtas. Nadanayan sin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamhana dayong kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatanida ng mga disipulos kan sa iyang kagadanan, nagpahiling sa siya sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan. Tanganing pati sa mga pagsaksi kan tugon, asin mga profeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ng kamurawayan in pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga virtudes sa kalangitan, padagos kami nagsaselebrar sa imo sa daga,
kan sa imong kadakulaan, dainguntok na nagrurukyaw. Kagurang na ni kanangganan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga tang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurang nan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos asin magakan kay ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sa na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan dinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagaygaya sa imo, magganigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Katukduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakawalian, nang ahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong paghaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan ni tinataw ko sa Indo. Karay paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Seso Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada namang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Amal magkanhawa kasi lugo ni Kristo sa buhay, dahil sa koran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan kami nagaako kan mga mamurawayo na misteryo, naghihinguwa sa pagpasalamat sa imo, tamantang uya pa sa daga, kami tinugutan mo dawa ngunya na makisumaro sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 25,159 pesos and 20 centavos. Anaambag niya to sa alas 6:30 pagkaaga na misa kan Domingo is 3,556 pesos and 25 centavos. Siringman ang second collection, nag-abot sa 3,526 pesos and 45 centavos para po ini sa Tada Sunday. Sa Marso 6, Sagod 8, aldaw ni Lunes, Sagod Miyerkules, magkakaigwa po ki Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to kirumdumon. An sa tuyang diocese, nag-organisar nin sarong Cedar Mill sa Marso 24, 2023. Katakod kan ika-25 na anibersaryo kang ordinasyon sa pagkaobispo kan sa tuyang ginagalangan na obispo Joel Z. Bailon. Ini gigibungon sa Concourse Convention Center, Legazpi City sa oras na alas 6 nin Banggi. Ang ticket mababakal sa satuyang opisina. Asin maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Anonymous 1,500, Anonymous 1,000, Anonymous 100, Mary Ann Arania 1,000, asin Aris Express 100. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sisay mananabuhay para sa sarili naman. Dahil sisay mananagagalan para sa sarili naman. Pinagamos may paninagan sa lamang sa Good morning po.